Патӑрьел районӗнчи ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлекен предприятисенче тата фермер хуҫалӑхӗсенче 4 пахча-ҫимӗҫ управӗ тума пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне 200 пуҫӗне валли вите хӑпартаҫҫӗ. Ҫак инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртекенсем патшалӑхӑн пулӑшӑвӗпе кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал мӗнле программӑсем ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшу йӗркисем улшӑнни. Кун пирки ҫӗр ӗҫченӗсем ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Павловпа калаҫрӗҫ. Сергей Павлов министр чи малтанах 5 уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Тыр-пул пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах акса хӑварнине каларӗ. Ҫӗрулми лаптӑкне 1000 гектар ӳстернӗ. Малтан вара ӑна 3000 гектар ытларах лартасшӑн пулнӑ. Сергей Павлов ҫӗрулми кирек хӑш ҫул та тухӑҫ кӳнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та лаптӑксене малашне ӳстерме сӗнчӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли паракан пулӑшу мелӗсем кӑҫал та сыхланса юлнӑ, ҫӗннисем те пур. Калӑпӑр, ферма тӑвакансене кредит проценчӗсене саплаштарнисӗр пуҫне мӗн пур тӑкакӑн 20 процентне тавӑрса парӗҫ. Унта унпала усӑ курма пултараҫ ҫав предприятисем, кам ҫак пысӑк витесене 400 пуҫ кая мар ҫӗнӗ вите строить тунӑ чухне е реконструкци тунӑ пулсан вара 200 пуҫ ҫине реконструкци тума пулать. Пахча ҫимӗҫ управӗ тӑвакансене те патшалӑх пулӑшӗ. Анчах кунта йӗрки улшӑнать. Унччен тӑкаксен 30 процентне саплаштарнӑ пулсан, кӑҫал 20 процентне бюджетран уйӑрӗҫ. Анчах хуҫалӑхсен пахча ҫимӗҫе 50 гектартан кая мар, ҫӗрулмине 100 гектартан кая мар ҫитӗнтермелле. Техника валли паракан пулӑшу вара ӳснӗ. Пӗлтӗр ӑна туса кӑларакансен 15 процент йӳнӗрехпе сутмалла пулнӑ пулсан, кӑҫал хак 25 процент таран чакӗ. Ӑна та хыснаран саплаштарӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пулӑшӑва илмелли майсене те тишкерчӗҫ, чылай вӑхӑт документсем пуҫтарма тивнине каларӗҫ. Ку енӗпе опыт пухнисем вӗсем ӑҫта ҫитнине пӗрмай тӗрӗслесе тӑма сӗнеҫҫӗ. Час-часах ку е вӑл йӑнӑша пула вӗсене тавӑрса пама пултараҫҫӗ. Именно паян кирлӗ вӗсем пире. Эпир калӑпӑр, уже августра пирӗн хамӑр продуктсем кайса пырать. Паян заготовка кормов, уход. Именно пӗтӗм руководитель ыйтӑр-ха, паян вӗсем вӗресе тӑрать. Вот эх, ҫук ҫынсем ма килмеҫҫӗ. Сухаласа акакан кашни гектаршӑн элита вӑрлӑх, мелиоративлӑ техника, трактор-комбайн туянма паракан укҫа-тенкӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче программӑсем сахал мар. Кӑҫал ҫеҫ ял хуҫалӑх валли бюджетра 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Республики патшалӑх правительствине Михаил Васильевича тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем пӑрахмарӗҫ ҫав программӑна. Субпредприятисене поддержка пама 9 тенкӗ ытла туса пыратчӗҫ. Халь федеральный хутшӑннипе кӑҫалтан 13 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та пирӗн хуҫалӑхра кӗскен кӑна каласан, вот пӗлтӗрхи ҫул 60 миллион оборот пулнӑ пулсан, 16 миллион ытларах питӗ веҫех субсиди, дотаци укҫа килнӗ вот государствӑран поддержка.